Ndizi TV. Ubwansu bw'Omugusii. Benki ya mwancho murigereri yeritkoria ijuma tariki 10 cy'omutienyi o 11 omwaka no ibwechi 2023 kerongwege nabuna ritkoria uria bereri toererukegima nanene kwaberewo kwegokia aso kubwatemero berionsi yegetoseni kya Ndizi TV nabwo obwansu bw'Omugusii namangagendrete gokorekana imeyense ya Kenya kerobono yaragirense moya bono mogoroba chinga kingo kwargania SMS ya Amayia erionkumanyebuna nara ya kubwatirana nabasaki baito twabereto gosangireria sobwamo nago kwariganiria asenchera ere eyobwikiranu kweneri tangan kegima tigatoranyore gatiari ngwariganirete asenchera yobwenge. We have been able to put in place a multi-agency committee that has been tasked with preparing and ensuring that we mobilize resources. Omo County Commissioner Kisii kwene kiemeroberie mekiranu yosmekiwe meteri tkoria Jumatate ikegocha. Alikuwa anatuambia baada ya siku 100, baada ya miezi 3, baada ya miezi 6, baada ya mwaka mmoja, hiyo yote ahadi amekuwa akitoa, nothing has happened. Omochumbe Anthony Kibagendi komochie serikali asogo itaikirania chira chia bottom up. Chibese chiri 39 million omugabano otebire turuzi 12 million chitigare 27 aire 12 million bobasi. Omo MCA we wadi ya Masimba komochie bunge kaunti ya Kisii askiri agoteba no kunereri wake magenderero. Ayo mnaenda mango mwancho murigereri ngo kwarganiria ngo manya senchera ere yobwikiranu gendera otanyara sense moya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asense moya YouTube otanyara wetra Ndizi TV News bego naboko ya soma wetra se website yaito www.ndizitv.net ere otogendrego kumanya buna watka korwa se chinsinyo chonsi Petro Mokeira nero kaineke achibicha neriogi chia wekera senchera ya bene asense moyimanyererio tokobwatrana nere Joshua Auta ere triane Everline Osero ngo kwarganio be ko ngana nje gwika omwerio Amayia yesema sobwikiranu toko ya chaga korwase county ya Kisii awase omoro kiwoyo mo aserieta Lusiboke uyoringo soma se skuru yobubundi ya Kisii National Poly abete gago itwa ase chinsemo chiajogo aburitkregoro mogoroba ase keria kegotebekana na oyo obete ga kumuita no musani oye oyo barenke obosani ase chingaki chamagega nenge koreki abete kego ichani abange na baroke kurwase Ensa kurwase skuru yobubundi ababete bagusagana omusao yo na kumuita asababete bakumutigera chingoma ecyabete kagotoriwa agenderete ko bwenia asenya gitari ya KTRH umubiro nyagosirani go gakira sengendu ya KTRH amange nigo twarigari n'umuriketo Demo Stephen Sechinse mocha set Green Hill Jogo nige marogoba egoro kungsanogo tindi kwa beto gati anyagosira Lusiboke amuno yo kabeiro mwanchioye okwo kwairerete Lusiko betu emeyu ase chintunda chinyinge koirerere gosirobo gimabwaye abwabwo. Kwa majina mimi naitwa Richard Nyamweno Ongeri, hapa ndio nyumbani, hapa ndio mahali nimezaliwa. Hizi nyumba ni za ndugu yangu. So ilikuwa mwendo wa saa 12 hivi ndio tumepata report kwamba kuna kijana ameua msichana kwa nyumba hii mahali wamekomboa, lakini kijana mwenyewe ametoka upande wa Hispania. Msichana ndio anaishi hapa hivi, ni mwanafunzi one of the institutions in Kisii here. So bila tumepata report tukakimbia tukapata amejifungia kwa nyumba, tukampembeleza afungue akakataa.
So ndio tumeita reinforcement kutoka Kisii police station. Na tirimo kwa jamata na cha kuligiji nyanya. Na ngo chaiga na rora abantu bakominyoka gocha mwanyoka bako na chaiga. Ngo jikominyoka na ngwana ngintu kia bwanga pugu. Ngo jikominyoka kwa nyamusi bati to gukwana nsali bali bamenye tororanga. Gozo muntu betirwo mo inyombaga. Bano muntu betirwo mo inyombaga. Na lina minyoka nkorangirinya mwino mutagocho muntu ituri nyomba iga mutagocha morore. Ngo minyoka lene nkorangirinya mwino bakominyoka kana nyatichi guterugura. Dinara inaramba. Koreng'ana no botuki bwaito bwaime Nyagusira nigabwato bwa mate bwake bwanchani no yo mochiri ase banyoleto mwana amo korende bagatigana egento getago getio momochi koirera komorigia Nyagusira Lucy igoro magega ya matuka mange yo gotaumirana nyomba ne jirani muisiko igamete nyombere kurmate yibona acha kumuitira ne jirani muisike bale bawasomane muisiko yo rabedira iga more than 3 months mbona acha mumrata na gocha iga ndera roka na iga kiara tamenya tiga iga mumrega menyete igaro mukuri igarwa nsema yizibani njabane saba ntoba mintongo batenga bagitwaro riro bakongunka iga no mwana nyano manyane chinyumba gabwatire ono ndoje ngana mabira manene sana omo mochini ganyarete goitwo na babenyi babwato bororo asagendrete kobweni gwasenya getari ya KTRH obotuki bwaime kibogendrete asaba saiba sabiruko irangora engane rengeto bwanchani before wafike ndio wanafunzi wamekuja kutoka GIT ndio wamefamia hiyo nyumba wamefungua wakamtoa nje wakamchapa vile wamemweka nje ndio askari wamekuja ndio wamekuja kusaidia yeye ngota una secretary wangu Josephat barango nyambane ganda mukari mirimo gwa serikali lakini ari gusabuna aba bwati chinyomba anya umuntu akire gokomba inyomba mwao tema sana umanya buna no mwanafunzi anya ucha buna mwanafunzi abo mwanafunzi anya niga acha buna umuntu nywamire usonyo mete bamenya bune familia nari gusabana bali ekere mu bwate usiano mu murano moiseke ya ikire buna ali gosori yabeire mu bolyo basemi moko imokirichi kama bakaino wango igatwabora ryo bwarifu bokorekanaga abana bakwibero kisimi chinyomba chiko igoro mbakekero ire nyomba ya igoro kwa uruchisimi kora ire nyomba ntoma etibuna ntora kiechio korara nari gusabuna nyomba 10 motokonye na kumwa bwatiro monto tiga kumuita muira ase serikali egere atutebinki kayandete omobero Lucy omoroki wo mwako mutangani ase polytechnic ya Kisii nigo gachire ase nkendo ya KTRH Kuripoteria Ndizi TV erietariane Ndemo Steven Miamono umurike itonde mostifinyase orobotyo ruoro ikrano inengana yogo ichanwa nonya boniga abantu babodi ogotaimukia abitambukiro asa mabukabo ekero ibikore bnebyo byabeire bigokorekana tugotikana nayo nigo umuchumbe okituto cha South Anthony Kibagendi abeirega kugania bananchi akoba abalemereria nonya obugima bogenderete gokonga imeyense ya Kenya okwanase amatanga yamo ase sublocation ya Bonya Tani ase bunge ya kitutu chache South ni goboigo arokana komochia serikali inseyo buraibwaye Dr. William Samoei Ruto ase ogotaikerania chira chire bete bakubaliera ime wasichira chire babete bakubaliera chinga kiche campaign inseyo muroberio o bottom up na koboliwa na kodana abakenya nigo bagendrete go chandika kegima ne chinga kiche ni gama nanchi baboliwe kwa bara chinga kinyororo chogo ikirania amagendero muri keto diponasanya norboti urwaso wikiranu Asomoje kabwa matanga yoko mwenya Evans Wikundo Moracha oyu omerana na makweli yaye asenchira itamanye kaini maega yoko bora kuruasi ya mate yae chitariki 10 omutinyo 10 omwako yoiga omoje gojwe okorekana imeye kenyoro kiaboega esa location ya Bunyagatanyi abarai ao kuruasi serikali niko banyara goikirana asokurengora yabo gati yabo no mubunge okitutu cha South Anthony Kibagendi oyonyara kobolia abana inchi koremerera nyase chinka nonya obokima bwakongire basagoika engaki umundako yobulima bw'omuntu tali boy basagoika engaki okuyobulima bwawo asebenju yobululu usasebenju yoko kila boma iko na changamoto na wakati tunakuwa na changamoto kwa boma huwa sio suluhisho
Suluhisho ni kuongea. Kuna mafadha hapa, kuna watu wa kanisa, kuna wazee hapa, kuna watu wengi tunaweza tukaongea na wao suluhisho zitazetu, sio kuwana. Chingakicho nigarorekana kwa mwachi umurai wense William Ruto asoko genda mamincha ni chira liereta wananchi engakiye kampeni. Kwa hivyo leo mimi ningependa kumwambia rais wa nchi hii ametuhadaa kwa muda mrefu. Tumempatia mwaka mmoja, alikuwa anatuambia baada ya siku 100, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi 6, baada ya mwaka mmoja. Hiyo yote ahadi amekuwa akitoa, nothing has happened. Alisema atatoa watu bottom, awalete bottom, lakini sasa amegeuka, ameanza kugandamiza wale watu ambao wako chini. Na mwisho tunamwambia awache kuendeleza ukabila katika serikali. Na hiyo tunamwambia mimi nimetumwa na wananchi. Hebu tuone wale wamenituma leo kumwambia rais hiyo maneno. Kaka William Satandi oyiboigokira naso mujego yibwa ko moeni anyagosira nigabolia abamenyebe county ya Kisii ko abarai chingaki chingororo ilego kole mirimo nonyo bali no bulemeru aho asemirimo yabo omugabana turakore mirimo yaye omusena turakore mirimo yaye tabugo naba MP batije kabisa bakore mirimo yabo naba MCA tabugo njebana wetu is not perfect, just like all of us are not perfect. Na yeye katika imperfection hiyo yake tulimchagua atufanyie kazi. Watekana no botutukanu bwa bakagerwa asogokwa kwa Nyagosira Evans nigo abantu baboligwe gotika koira lichiko asama okabo. Ngesiungana sana yuko. Osalo ya wana kane ngone so kibwa naira umulio oba mkwano muri. Lakini ndio pale tayari anaandika ni matano nende asante mabaya. Kwa sababu watu wameenda mahakama wale walitenda hii kitendo. Tuachie mahakama ifanye kazi yake. Tuko na imani kwamba mahakama itafanya kazi yake nzuri na tutatendewa haki. Komenta nayo omowakili Danstan Omari nigoboigo anyara gusegeta baiboli gosomia abana babo. Eseni betongu otono repakora. Eseni Nonya nabo omongino Evans Morachani gatangira sigeta seni kyabanyanyimbo ekero obutuki bogenderete maega yogo kagerwa kuhusikana no gukwa kwa mugakoye. Inko ripota ya Ndizi TV kurwase kenyoro kyabo ega kegotokesa blockation ya Bunyagatanyi egotoke bunge ya Kitutu Chache South elietaria Nendipon Asanya Miamana omorike ito dipona sanya ase oroboti ororo ikiranu omo MCA wodi ya Masimba Boss Mairurani ga mochire mu governor be county ya Kisii Paul Simbarati nabo igo county assembly ya Kisii askiri agoteba buna nuko unererwa kimagendero chinga kya kwegerera magendero y'abamenyi be wodi yaye aniga yakwana chinga kyarenge asa matanga yamo asensemo ya ibanchore imeye wodi ya Masimba chinga kiboiga tuguterare chinguma choborimo ko bwatkana no cross wa wechpara ase ensemeyo Morike Tomil Red Momanyi noroboti orwaso bwikirano. Abananchi imensi ya Kenya nigo bagenderete gusanga ebirengereri byabo iguru y'obugima gokonga asebono omo MCA we wodi ya Masimba Boss Mairura abwatisiri abananchi bonsinga obugima nigo bwakongire anigo ayakwana yega imeya matanga ya moyo mongina Priscilla Nyausi chingaki arenge kwenigwa uyole ngina kuru oyo kabeire omo MCA we wodi yo James Aiko imeya ibanchole ase wodi yo asebono Aiko nera tebire buna abarai bonsi basikwe abantu baminto narigere yidie mut yabadosi bana monchore ncheno mugambe ino nane nabondagete kubanjerana na inu kuna uchumi ya kongire pa uchumi ya kongire ndokiege banje na kanyolesi ngimiambi nacha kono kobaga yamwa gole sukari lero mwana gondora ona atu kuma nego na bintu mbio uchumi ya kongire ndokiege ya kongire pa nanda utoza bana bali batutenenete baruwane uchumi ya kongire ndokiege ewe uye ona ungo yona debile Ugandi bosikwe kabisa mabegerera so uwaroro kubara agende kandi
enjira nero utore bangi na babiriga bagaka batatuiga bagenda ngaraso umugambi bamuteringa cinjira tubuyenderete ko bana chiech magosa abeira Nigo omo MCA boigo amocha ebunge ye kaunti ya Kisii hasa tebire nigo akunererigwa kemagenderero ekero akurwanirira amaganyo y'abamenyi be wodi ya Masimba. Abantu baminto inango kubana igarero mambe abande on Tuesday ko genda bali bunge nje ndiko genda bunge nkoti rero narenge kugamba njengira ne bunge ngigo boli kibasa kiri 39 million umugabano otebire turuzi 12 million chitigale 27 aire 12 million bobasi unababasi mbachandike emyaka 10 ekero mweshimiwa James Ongwa yarenge umugabana Tinkobori umushumure na kunatebigu toka bungeni unasumbua gavana ngira ne bunge kusemboye ibintu byenyu mbonye ibintu bina abantu bamenjero na umwanda yabirigo 39 million chiche yako 427 ile ngamuta ketema Simba gaiga akia baye musiye bayino banganyire bagori runje nangire kuguru abakamenyete yagari we gavana nje nabate yari bari gaba ino bose pi nje nakane ndiko genda we gavana jineji bazanta gete tabasa konsera lakini bagenda narakore ndo kieke anendera abantu bali ere wo Osero buye Ase chinga kiecho nigo atuguteirale chinkuma buna nigo agendrete koro isia chipara chire ase kenyoro kiae na gotiga ebinyoro binde ase wodi yu tokaiwana tigatwirira abantu bayibanjore bategeta amaji bategete chipara anderi yenga ntobwati burimo nanari mu chipara seito uno burimo nje ko rungenda munge nturakora bara rone Eyemo chibaza cyose bisimbara atigete kirere na Arobi ebara nanyore tene ilikuwa begete nganyote ikure makabere ngabachari ngabere kakama ona gaki bara Eyemo kule mu enjoro location ona iga akina magoso gaki ose miaka ne 5 umuntu akoyo na ndo kule machionsi primo kulipotalia egetaseni kia Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi Miamana umarikeito Mildred Momanya se orobo tiororo ikranu ritkermo magaganyo muraiwense kubwatoka enkwana yaye bono nigo ebirengererio au bikendrete kubwatokwa nabananchi egati abananchi korwa egose gati abamenyi be county ya Nyamira nigo bakwanire ebirengererio byabo ase batere buna abananchi anene bokonyora wense nigo bagendrete gochandika kegima kubwatukana nogo konga kubogima nigo bamuganiro muraiwense Dr. William Samoei Ruto koligereria bujia amachiko nagoke ya rigoririo bogima asiboigo babere bago kwanira igoro yo komentu akwebango ase ebinto na mono okomentu wechibesa ase amasakara ose certificate naboigo chibesa chiokonyora ebibande biya ekero montabere kagusiria ekebande kyaye nigo baganiria serikali koligereria nganeyo nakobakeria obogima ase ngencho nigo bagendrete go chandika kegima umurike tukorwa se county ya Nyamira job manki norboti uraso bwime Ritukoligoro nigo muraiwense Dr. William Ruto abetega gosoma na kwerera abakenya iguri emeroberi aberega gukora nili aliga kigo kigokorera abakenya asebono abakenya bagendetse kurwa ebirengereri byabo igoro enganeye inche ebinte ebiruta kwanete nche mbingogati buya esengenjo obogimoroche tokongangana sana kende ngeyo tokori ime county Nyamira nigo bamusabire anene mono kurigereria agokongo gwekerengo kyobugima nakobeka emeroberio yogokeya ekerengo ekyo intumu n'abanyamira twamenyira obugima obobe mono nande raisi ntu amwanchete nande tokamachora ase speech eri rwete igoro na tegerete part of it ne nkongu because intu no Kenya tatorochi fadama abantu batore Ensa bono Kenya tigarete nga if you have kwaba hardened onye tobwati kwaurwa ikina kigetigarete ni Kenya mugambio itonto amochorete toka twara gosemerina na tokonya lakini bona asie ikire ibintu bya change boigo engane yo goichania nigo bateba no comment gwechibesa chokonyora ebibande certificate yenyuomo chi passport nebichambulisho binde injo maremavu nango rusibesa kinganeti nkonywe ane nyangi abana bane mbatete banyuome ngai bakorusibesa mbacheti sukure kyagera entakaete
egento kende amang'ana yogoteba ng'a ebibande ekebande koru siringi 100 kebande kwanza kiarenge busa ekebande ng'eto kikegotokonya ngose nekebande kegotwara kintu n'omwananchi wa Kenya to ekebande kiane kiaire nyumba bono pati mbaye nyumba yaire ina accident yembe ekebande kekero kiajereiro naende ngwana na 2000 nabwate ekebande ese tange ekebande eke kiabwente koba anderie antomere naende bese ng'agachire nyumba naende anbe ng'akanire ekebande ekine ng'egufuri ase bamusabire omoraibu ense Dr. William Ruto gotegerera ebirero by'Abakenya na kuira egitambukiro kia bwango elinde kororobia obugima na ntwa vijana tobwete sana sogo toteito chikobwatira chibesa ndo kunyara twara ngusaba akore nia atoikire ibintu inse no nya marriage boni gasaba iseketore yangiga onongo chiturgo tigasengencho yachire ko koba egarama otabire gwitete na our pets twachire gochibeke gochirongie chigo tugukera rituko bono mberero tore netwango musaba iga ntora bana boda boda arete subsidy ya rustia some of ta abe karo because intore neke manenga chitariki 14 mutinyo igo 11 na nengo mentari bintu bigende igoro bone sigenge ntongo gosaba na abantu bali bagoikange bakobo semina amang'ana ebintu ebyo kanya kobeke binge inseteri korau gogagitiga torae bujana twakobegete mutwago mugambio itogakia so wanche bintu ntwanchiraneti teri kulingana na keritu agochore tokore aringe wancha tuchenjeri bone part certificate no mwana sayo base korengera litokonyora Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase kaunti Nyamira Job Maangi Miamano morikeito Job Maangi asoroboti ororo ikranu kurwase kaunti ya Nyamira magega ya serikali koraria ritkoria Jumatatu ritkorio se public holiday erio emo yegabo gosomoro bero bos mekemete gokoreka nasinsemo au aimense ya Kenya nigo omo county commissioner we county ya Kisii Tomanjere aberega kweneki abuna emero bere mekranu yaberege kubekwa bosyo bwo muyegoyo okwana nabariki me omocho Kisii Anjere nigatebire buno muyego monene me county ya Kisii nigo orachie kora wabenenere asebo igaene kirebuna omorobere gosomuyegoyo ni orachie gokoreka na asechi sub county chionsi korawa naba county commissioner. Following that gazettement, we have been able to put in place a multi-agency committee that has been tasked with preparing and ensuring that we mobilize resources, seedlings, put logistics in place, ensure that we have enough holes for planting the trees on Monday. So far, we have been able to mobilize 110,000 seedlings, which we have projected on purpose to distribute as follows. 20,000 seedlings will be planted at Nasaria Hills. We'll do 20,000. 10,000 will be done at Nyangwate Forest, that's in South Mugirango. The deputy county commissioners in the other 10 sub-counties are going to be issued with 10,000 seedlings each. The celebration in Kisii will be presided over by Honorable Eliud Oalo, our CS Communication and ICT, and the celebration commences at 9 a.m. sharp in the morning. I want to appeal to all the residents of Kisii to turn up in large numbers and demonstrate their commitment towards working with the government in an effort to address the challenge of climate change. Anybody who has goodwill for this country in terms of addressing matters of climate change, they are welcome. We want to encourage members of the public to target to plant a minimum of 2 trees. The county government is on board, playing a very critical role. We have Kenya Forest Services, we have the Director of Environment, we have NEMA, we have every other key stakeholder in this country, the CBOs, the NGOs, they have come in very handy, and we want to walk this journey as a team.
Mwancho mulgerwa no muroberio yo asset sub county ni gochikora wana bakonyi baba county commissioner na tari aba county commissioner buna na ikago kwana aburi tangani chinga kechiboigo anjere ni gaba kago kwanera emeroberia serikali ya county ya Kisii yaberege kubeka osiobwe mbura ya El Nino ya chakire kwene kiwasti nsemo au imense ya Kenya nigatebe meroberia mekirano yaberege kubekwa eryo gotanga amakongwande ayo akagere koretwa nembure yo asata ereboigo ni bagoche kwene kiabuna amatemwa yo agendrete Kisii ya 12 KCSE tarigo chiago turubani wanchire ndeyonsi nembureyo. I may not be really comfortable in confirming whether we are really times or not, but what I know is we have been experiencing rains, right? And the beauty again about it is that the rains are coming in when we had already put our disaster management committee in place. We had done a lot of build-up activities. We had opened the drainages around. We had done sensitization. Going by the previous pattern of disasters here, we already had mapped out those areas that we felt were going to be of concern to us. And we advised the people who are residing there to come down. Other than that, we have also been able to assimilate the resolutions that we made in our disaster committee. So we are up to the challenge. We are glad that so far we haven't experienced any incidents, and we are praying that we don't get one. The other challenge that we have been having actually was about the drainage system. And we are in touch with the respective engineers who are charged with the responsibility of maintaining our roads to ensure that they open the drainage system. The county government has also taken it up as a responsibility, and therefore I can safely say we are good to go. So far, the rains haven't interrupted our exams. It's something that we are very happy about, and we are remaining alert as far as that is concerned. We've put in place adequate measures to ensure that just in case the buses that are failing exam have an issue, then we'll now resort to our security vehicles to ensure that we can. Togotigana nayo nigo mokonyi bwo muraibense Rigathi Gachagua nerabeire kago kwanera iguru yembure yo ya El Nino iyo egendrete kwene kiwa ase chinsemo au imense ya Kenya asata irebuna embure yo nigo yaberege koreta amakongu ase chinsemo au gatia bochi county chire ase Orogongo Ruanothan asata irebuna nigo chi county wetani 19 chiabeire chi konyora omochando kubwatukana nembure yega anene koirera chi amate nyinge gotigara chitabwati obomenyo nabaige meroberio emenge gati yabe meroberio bosombi koba ke gotereniwa gokwana chinga ke umirana ne timu ere kubwatirana ne byombe asokorwani amakongo au imemocho Nairobi nigo aganirie abananchi koba maisono atane serikali nebegete emerobere mekiranu yogo chigokeania amakongo ayaga. More than 19 counties in ASAL and non-ASAL areas have been adversely affected by the continuing heavy rains. 2 sections of roads have been cut off in counties such as Wajir, Isiolo, Mandera, Marsabit, Tana River, Garissa, among others. This has reduced access via land. 3 families have been displaced, especially in northern Kenya and downstream in areas like the county of Tana River. 4 efforts are ongoing on documentation of missing persons, livestock lost, and the crops destroyed to the enhanced rains. We'll be making this data public once confirmed. 5 we face the risk of rivers breaking their banks, and in this regard, we ask our people to be on the lookout. Nechinga kia bananchi bagendrete kwe murunganiria ogokonga kubogimani go muraibo bumobwazimio la umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga abeirega kwania serikali go keria bakenya obogima anena soko ligereria engana yebanko naboigo amangana ye budget ebyatebire bitariri chibu ase ogokinya uchumi mense ya Kenya gokwana se ensemo ya apa ilimyo mucho Nairobi Raila nigo aga amochirie serikali anenese ye oboraibwa Dr. William Samoei Ruto
Ruto asokoria chira choborimo na tarna ba Kenya nigo barachie kogendera guchandika asama tukaribusio. The effectiveness of government by key initiatives, including the Hata Fund, should be reviewed by a forum comprised of the government, political parties, the business community, and the civil society. This is what should be happening. And if this happens, we will be able to come up with proper solution to the problem that we are facing today. The government today is living in denial. If you listen to the State of the Nation address yesterday, if you were talking to some people who are living in planet Moon, you are not being realistic to problems confronting this country. And these problems must be confronted frontally, not by trying to give diversions here and there. We have said today that the cost of living is real and is killing the people. It has to be addressed if you are going to actually relieve the plight of the people. Nachingakia chioni go ekiombe kiaba Bishop Wege Catholic imense ya Kenya ba mochirie serikali boigo kubwatkana nogo konga kubugima imeyense ukwana nabariki amangana imeyo mochiona kuru bakora wana Bishop Andon Mueria bwe diocese ya Nyeri nigo basabire serikali gokeye bango eyo yabeire owako konene anenase aba Kenya bokonyora wainse koirere mechando au no muchando bwenchara akwene kiwase chinsemo au nigo bateire bunekine kiororokererio ekebe korwase serikali kyogo ikerania chira kyogo tekerania chira chire babete bakubariera abananchi aneno mwananchi kawaida. We have appealed to the government on several occasions to reconsider the issue of overtaxation of the Kenyans, and especially to incomes of those in the lower income bracket. This one factor has greatly affected the family income in a disproportionate way, leading to anger among Kenyans. We appeal yet again to the government to find reasonable balance between the desired income for the government and the minimum protection of the basic needs of the very ordinary Kenyan and respect to their dignity. Nebunge ye kaunti ya Kajiado nigo yachorire na kamati 11 irukurigereria engana yoko murusia bisomo governor bwe kaunti yo Joseph Olelengu engana yabete kego ikiwa bosio bwe bunge amono mwananchi oyomo oyoko momochia Olelengu kubwatikana n'ubutumekyo bwe abisi nige kamati yo yairwa matuko emeronko 5 nomo iri kubwatoka oroboti oroikranu asebunge gosenechie kurigereria engane yo nigo mwananchi oyo abete gago ikengani yo korusiwa bisikwayo Olelengu ase okumubekera amamocho emeronko ebere nonya nabo nigo monogeri bwebunke yo aganiri abana kamati botakwanira engane yo isiko yebunke. County Assembly's Powers and Privileges Act and Standing Order No. 93, the Kajiado County Assembly Standing Orders, that during the pendency of this consideration of the petition by the Hardware Committee, all honorable members are directed not to comment on the merit and demerits of this petition or otherwise discuss the substance of the petition in public, media, or social media until the Hardware Committee or any other business in the House is transacted. Mwancho muriere bono roboti orukorwase kaunti ya Kajiado na rogotoira sensemo ya kabere ye studio ere tomanyorende mo Stephen Captain 001 atumanyibuna nara ya yatwargarete korwa sensemo ye chigosori tobasa goskare. Mbea mono mwancho muri kanda gotengere taseni kia Ndizi TV na mabeko manya mange korwa nsemo ya studio A tia bono kwarigani vene korwa senseme yo komanya mangari akorekanire korwa secensemo au chebiti na bona botambe jeretana nende mo Stephen Captain 001
Togocha kama ngana Amayia ye chigosori korwa segetigia Summit Grounds abwase chigosori chechi finali gatechi bunge au chie county ya Kisii chante ko bachikogosorirwa na sensemo yaba muranigo timu ya bene timu ya Bonchari yale kogosoria mune timu ya Bomachoge Chache FCSA finali ye county ya Kisii gatie chibunge au inse ya CDF na se chigosori echo nige timu ya Bomachoge Chache nyorere tobo buibwe chigoli 3 asegoli ya Eyemo. Ase Ensa moya vaiseke nigo timu ya Nyaribari Chache Queens wantu kaba komera namo ne timu ya vaiseke korwa se bunge ya bubasi na se gosolieyu nige timu ya Nyaribari Chache Queens benyorere tobo buivene ubwana kiribono buna Nyaribari Chache ase nkoyo ya basubati ababanyankongo ba Kisii obara yerukie bendera ya Kisii ase chigosoliechu ekerengo yensemo ya Nyanza. Anatisha kutamatisha. Kibago sanga mase Eyemo message gosori ya Ndizi TV nigaba bwatani kurwa setimia Nyaribari Chache Queens bakura unomoro kyo monene Lighted Oyori wana kiribuna esavari ya Nyaribari Chache nigo yabeire ntambe kurende yanyerere kutwaro guikirana bene ase banyare kwa bakogokero ko ekosiru bairu na ensemo ya CDF yebunge ya Nyaribari Chache ase barure yo kubeko moki asentundere bosio. Sawa, kwa majina naitwa Oyori. Nyumbani Nyaribari Chache. Mimi ndio head coach wa Nyaribari Chache Queens. I think safari imekuwa sawa. Tumezoea kushinda na mabao zaidi ya mabao 7. Game ya kwanza tulipiga watu 7-1. Game ya pili tukashinda 6 na leo tumeshinda sijui ni 12 ama 13. So tumezoea kupiga hawa watu kwa sababu level yetu sasa ndo tunaelekea kutana na ile level yetu yenye nafaa tucheze nao. I think hii kitu yote ilikuwa prepared. Nikidhani ofisi yetu ya CDF ya Nyaribari imetuweka vizuri. Unajua kama ofisi ingekuwa inatushughulikia vilivyo, maybe safari ingekuwa mbaya. Lakini ndasamani asante kwanza kwa ofisi, wametuandaa vilivyo. Kwa hivyo safari kwetu
wakiona ushindi unatokea lazima mpangilio umekuwa mzuri. Siwezi sema safari imekuwa mbaya. Hii kitu tumezoea tu kupiga watu. Hiyo ndio habit yetu kama Mnyaribari. Kwa majina naitwa Agada, captain of the team. Game imekuwa poa, tumejituma as in kuwin inaanzia training. Na hiyo training tulikubali kuload. Na matokeo ndio hii tunakubali. Na the next level tunajiandaa vilivyo. Yani ni God na tunawin. Next nikidhani naenda kukutana na Migori and sio game rahisi. Kila game kwangu ni finali. Kwa hivyo Migori nao wanajua, wakisikia jina Oyori hata kama wajaona timu wanajua ni mtu amejipanga ama Nyaribari timu yenye imejipanga. Kwa hivyo tutapigana tunao. Abwatani korwa chavisi au cha CDF korwa chibunge ime county ya Kisii niko bagwa keire bene emeroveri ya CDF kwaligani chigosori cha CDF tournament gonto batere bunani kwana na chireli bagaria bene asebiye gwa korwa chigodi au ime chibunge kunyara koba bikoro kiwa kunyara koba bigosieru erinde ebiye gwa au byanyara gusukibu kogenda sekerengo kende. My name is Rhoda, Auta chair, the fund manager Nyaribari Churches. First, we want to really congratulate the girls for the good work they've done. It has not been easy. To the journey that started a month ago, and we thank God that we are here. And I'm so glad that they are going to represent the county at the regional level. And I'm sure they're not going to just stop there, but they're going to go far. They're going to carry the Kenyan flag and as NGCDF as the best team in the country. So to the girls, I want to wish you well, and I want to assure you that you're going to get all the support from our office. Everything else is going to be done, and we're going to make sure that you get the best so that you can give. GCF supports the talent. So for us, this is a good thing that they brought up, that we support and nurture talent for the young people. And so for this particular one, as much as we don't give cash awards, but we are sure that the coaching and the practices that they're getting from us can help someone to go far. Tunasema ni asante kwa CDF Nyaribari Churches kwa kutufanyia mazuri. Tuko na vifaa ya kuchezea na tunaelekea tutaenda national. Hakuna kitu ambayo itatushinda tusifike national. Tunaelekea na tunaomba wachezaji tukue one unit bila tunaenda mbele. Hakuna mtu anabaki nyuma. Na hata tunataka tuhakikisha saa hii tunataka tuende mpaka regionals, tusukume tuende mpaka nationals. Our ladies are very disciplined na wamejituma, wamefunga mabao mpaka 10, wamepatia kila mmoja goli yake. Asengane nderengete chigosori chechi bunge na seri tukolyankyo turanyare koba tugotwara chi finali chia ebunge ya Bonchari mangacho sori gotwara kutaka kurutinse mo chiri chechi ward au bechi ward gotoka kunyara koba gwaka ni ritukolyankyo ndobe tugotwara chi finali chechi gosori echo koranda ke kurense mo yaba murane nsemo yaba iseke mbabu ikibaranyare koba somwa koyo chigosori chia Bonchari CDF tournament ngana terabe tukobwatereke boikirano na kwa machigwe ya mase ya mona gatie meroberinde ya chigosori ritukolyankyo nigo timu ya Shabana FC para twale gosori yanka korwa chinse mochia Raila Odinga Homa Bay Stadium asipara nyako abakosori amone timu ya Nzoi ya Sugar FC egosori ranyare koba yengencho ase timu ya Shabana FC koranda ke kusenebe komoki na kwenda chinchera chobobui ayunaro na kwarigarete korwa semesa yechi gosori koraga chinsa isato ntomera neto sangaya amona yande. Mono Captain 001 asamangana yoma ya kigima korwa sensemo ya kabiri studio amangana ye chigosori mancho murigere wekeraga igano togokorera Amayia yense ya masenchira yobwekeranu kwerera mangina nito kwariganiriti aitrachie kumira naye chikoraga chinse sato ere tokumanya senchira ere yobwekeranu memonasi bali monsi mogenderete gotobwatia ase mtandao ya Facebook endra gotonyara wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabaigona boko yasoma ase website yaito wetera www.ndizitv.net
internet iro togendere gukumanya buna wataka ase kurwase chinsinyo au Petro Mokeira nero ine kiachibicha niriogi cha wekeire asense muimanyeriro twagwatirana nere Joshua Auta ire toriane Everline Osero twarubulire rubya